Puspa. Lara geni kanang tapa yoga semadi marweta di kanang seda Gandamayu. Teja, teja. Teja, teja surem wikanang terna terni. Wirmatur Gambu, yoganira sira Radén Cepah mrengkek anak. Etera kanda-kanda. Wirmatur tejanira. Wong pun asa kaya kanang pun sira Radén Cepah. Wonten gumedhe ri kanang pertiwi apah bayu teja akasa. Wonten mijil sisyanira Hyang Durga Wirawi marwonten ri kanang Setra Gandamayu. Oh, itu Yayi Prasama. Yayati kihana wong anglaraka di kanang yoga semadi marwuda di kanang Setra Gandamayu. Luir matur gama ikanang tapan iku. Yan mangkin yen lesu ageng tapan sira Radén Jepang. Wantian mupul-mupul. Asepan marwuda kanang siwa duaran sira Radén Cepet. Luir dumilah. Mijilakena geni sabumi. Wah, yan mangkana inak mangké angoda ring lemah sira Radén Cepet. Lamakane lesu, lesu ageng ikanang yogane. Mijilakena kunang kawisésan parasisian ira sira. Betari tuhu marwuda ikanang Setra Gandamayu. Aduh, Yai. Supak anglesuaken ikanang tapan. Wah, yana, yana dengiring yayatika, antenianka. Inganika Hyang Betari. Antiang tan kasidan, tan kasidan sisia ipulun ulun. Angoda upah dira sira Raden Cupak. Enak, umijila kumujila puh inganika kaya mangkin. Ratu sadaya. Mapan sira Hyang Betari sampun prapta ing kéné. Ipren. Angoda yogan Radén Supa. Mari wénten ing pangulun-nguluning sétra parikanang sétra kawayangan. Anak Radén Cupak Kuningan. Apan kagol jasa ngalaraken yoga semati. Ibrahim. Yang ibu perempuan. Rikalaning adu pinaku tapa yogan semati nanake buka kala iku. Sing adole ratu nilantas kala. Dini di jagat aku besi. Lekad rasuyang kala aji. Aduh, bubutan. Nuwata ngrangsuk rikanang angku sarinan kula. Dan kula bang situ, kula bangku sabukti, ngentos sing minakadi prabawa anggo sarira, ngentos sing minakadi rupan kulane. Bijang kula pamargi mangdane sida. Mangdane sida kula bagus saputi kanti jati mula. Kadi manusan paduka Betara mrikanang mercapati. Anak, anak Raden Cupak pingati. Lan samangkana. Lah, anakku ngalaken punang ida. Yang ibu pipraya paweh pangurang Tuhan. Yen sampun ngenten lurus, lurus ibu. Titiang misadia nampa nyuwun panugrahan paduka Betara Hyang Hyang. Yang murka ngalaken aku. Pipraya paweh pangurang Tuhan. Len kadi rasa yang kala ibu, disuban sida, Hyang Hyang ing Betari, mapica wara nugraha kabeh. Nah, jangan lari-lari mangkin. Terus, terus ibu balik, balik, balik anak kayangan. Watekin para sisian-sisian putra sami. Lain aku puri rampas yang betul. Aduh, mereka nang kaya. Aini, aini, ibu, tolong bisa dia. Iring minakadi pamargi Ida Hyang Hyang Betari. Terus, terus. titiang, kurenan titiang. Om Swastiastu. Inggih, suksma banget, nembé tiang mriki ngatur ngayah. Titiang memperkenalkan diri, dumun titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Niki minab titiang Ida Dané niki sareng sami berpikir, niki Désa Daé niki luh apa muani? Siap! Nyang orang luh, nyang orang muani, nyang orang bencong. Eh, kamu itu masih kecil, kau ngelah bulu loh. Api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Konen! Lihat, Ibu. Meli saprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, derai barang ngelendong. Ampun Ida Dané berpikir berat yén tiang, tiang madaging tebu majemuk, uning tebu majemuk? Ah, tebu én, bapakné buang. Ah, yang PKK mah kiosan daging, makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Luar biasa niki, ya. Suksma banget ya Ratu niki, ampun supporter niki, ngatur ngayah niki. Luar biasa. Segera. Niki sampun menciptakan lagu Gong Raka Sidang. Lengar beli masih. Halo, sama ya lu. Eh, jangan, jengit, langsung coba ya. Ayo, ayo, ayo. Oh, iya, main. Ada beres. Ada beres. Lah, mato. Ada beres, Pak? Oyong itu nah. Cek, cek, cek. Angon dulu kan. Angon. Halo. Ada jenik munyiné. Angkat deh volume. Né so, né genah, né dua, ketuh, tak né bedu. Ah, cek, cek. Halo. Halo. Ah, where are you from? Ah, boleh. Tiang uli England. Ian Adanan. Hah? Ian Adanan. Ah. My name is Wayan Regug. Adan tiang Clive. Hah? Adan tiang Clive. Clive. Where are you from? England. Oh, leng mangui. How long you stay in Bali? Angon ni, ah. Angon, angon. How long you stay in Bali? 2 months. 2 months. How many times you come to Bali? Many times. Many times. You like in Bali? Yes, I love Bali. What you like in Bali? I like the beautiful. Ah. Ah, Ida Dané majang-majang iri, Mbok. Ah, this me beautiful. Beautiful, beautiful, and then beautiful. Well, Balinese people are beautiful. Yeah, many people in Bali beautiful. Where do you stay? Where do you stay? I'm staying in Kuta. In Kuta. Ama makelo bong tak? Nah, ajak nyén mai. Sing ngerti munyi jelema. Nah, negak mu. Dah bom ni. Saya nyawir 5 dolar. Tepuk tangan untuk tamu ini. Luar biasa. tiang sor. Tamu putih né pasak Pulasari. Ané ibu né dengan pasak Kubayan. Ané dangin né beda dén kulitné pasti pasak kayu selama. Makané jaga dadi nak luh hati-hati ngrereh somah ngrereh tunangé. Apalagi matunang ajak anak bajang, anak teruna. Yang matunang ajak anak teruna, cek petogé bungut. Yé, bagai paling aget hari raya, terus mangkin pesta kesenian Bali paling aget melali apa biasa ke nasi, paling aget lumpia. Ané kéné-kéné alih, bulé alih. Paling bedik yang apa pes 500. Dija ajak melali ke mall, ke mall di Kuta BW, memang BW. Pasti di kota kami sama BW, sikat BW ni. Abis semua. Yé, yang ajak anak teruna paling aget jagung bakar, yang né, oh, lesehan, puyung aé, capcay, pecel lele, lah pecel lele, lele bapak pecel. Eh, lele napi, Bu? Masa tiang cuma lele kéto? Ih, ayo. Apalagi lele ini di tengah nih, ané menék entut, lele ini paling aget kena corona, PPKM, uninga, lockdown. Ayo sayang, tuh. Kéngkénang ban tiang lakar madaya, ngalah somah nakané buka beli. Katara, katara, suba ping pindo, ngajak somah pisaga ka Bungalo. Sing bajang, sing tua, kénkén jogét, lima sekanggo. Kebun deh, sing keselin, sing itu. Ibu udah rabi ya? Oh, kenal nemu yang calon madu. Ah, sayang. Siapa namanya? Kera Adit. Adit, lima tambah dua berapa, Dit? Tujuh, tepuk tangan untuk Adit dulu. Ah. Lima tambah dua atau tujuh, nawang ngerti tujuh, eh? Oh, Stanuni, tujuanku ke sini untuk mencari Adit. Kenapa? Angin tepuk tangan dulu, boleh bisa namun itu dia atau laki atau tidak laki orang bijang, pemekas, wetan jaling gobang mesti ngiring niki, Raden Gusti Ngurah Tupak, Raden Galuh. Ida nak kliap-kliap, ben magoba jelema, ben tan, wau napi atur nak nyak amah. Tepung tan pirang, eh. Dua Agung Istri, matangi tu. Dua Agung. Iya. Ya, sampun si Anggra medal, nangga. Saya apa, Nyai? Sampun. Hah? Ampun, tiang jam 3 bebangun. Pesawitrané, penontoné beramé mabalik. Beramé nak sing mayah, ya tuh. Yé. Yé, orang ini sing mayah. Coba orang mayah, mesti sing ada teka asalé. Saja ya, kéné lain. Iya. Yén pesawitrané Surya Kuangian alit-alit pada nonton, semeton makasami niki menepuk tepuk tangan, penonton pang semangat luar biasa. Amin. Nah, pang semangat kéto suba binatang film kal pesu. Sira? Ané di TV-TV to apa? Oh, iya, kéné Scooby-Doo. Goban Scooby-Doo saja, Drai. Mangké Rai. Iya. Hangwang adéng-adéng magending. Munyin cang serat tunis. Ah, tunis taoné cang meli sosis bakar kayang katikné macelep. Ampun, adéng-adéng énggal-énggal tuh niki sampun jam, sampai mandi semeng nak ada acara. Kemudian nih. Kan traktor. Drai. Iya. Dija nyi ngatur ngayah, dija nyi traktor, traktor. Nyi sing traktor nyi magaé. Napi? Nyi kadén masang batu sikat nyi. Sira? Nyi. Au. Eh, goban nyi, lego kéné né, yo. Drai. Cek petau ke besu nah. Ada. Eh, Drai, cek petau-petau nyi, lagi petau-petau. Aduh, Agung, Mbak. Yé. Campak cumangka nyi Dadu Agung nyi, ya. Nah. Saya agak, Drai. Angé durus. Ngawé marang. Né jegég cang orang hidup padat. Genah dia. Dia ngalian di Sorobanten. Sorobanten? Ah. Cara niki wénten. Apa? Oh, wénten jerimpan. Jerimpan? Wénten gebogan. Gebogan? Aduh, lén. Apa dah? Bagio Pulo Kerti. Cang orang di Bagio Pulo Kerti. Munyi jegég Bagio Pulo Kerti, né onyang negan Bagio. Bener, bener. Ada sesuatu. Iya, dulu dong. TV ada pisaga kéto begitu matané nomplok ding langsung sing nu. Sing nu dia. Sing ampura, Bapak. Ampura, Pak. Nggak sengaja kayak Bapak. Sakit cokor. Nah, ganti, Pak. Sakit cokor, kan? Padahal pengaruh. Wah! Ada pangarot nih. Apa dipokong sakit? Kanjeng Nabi bagi sing ampura, Bapak. Segera. Nih. Segera. Nih. Rai. Cang melah, Rai. Iya lah. Kumat cang, Rai. Napi ya? Kéné, Bo. Asal cang nepuk, nah bagus cara bapakné kumat cang. Kumat cang, Rai, mémén cang pelih pidan. Dugas nu bulané. Ngaturang guling. Kucit buang mana guling. Kéné berarti bapak. Rai, Pak, sing apa sambal tapio tuh wak bungut. Wah! Buat naik bungut ni dadi babi kecap. Hah? Dadi macam-macam wak ben sambal. Ni bener kéné-kéné cang. Ni bapak ada matopong tuh. Enggak. Nyampak dong, dong, dong. Wah! Ya, bapak ada matopong, eh? Iya. Eh, Rai, dadi macam-macam nah. Ni kéné-kéné, buat yang ni kéné-kéné penonton salah pantun. Ah? Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Yén bapak ané matopong né rayu cang tuni né. Nah, ané siteng né. Tapi lén pantun né. Canang gentan meraka manggih. Ah. Terus? Canang gentan meraka manggih. Canang gentan meraka manggih. Ah. Meli salak di bedulu. Artinya? Saja bapak siteng cara linggih sakéwala bawa benseng isi bulu. Ya lah, saya pantun untuk bule ni. Yang mana? Ah, dia ada anak siapa? Wéh! Matakon melang, ini matakon. Namanya siapa? Namanya? Where are you from? What is your name? Ah, Clive, Clive. Coba aja pantun untuk Clive bisa. Spesial. Spesial. Kedis belatuk nyongcong semer. Kedis belatuk nyongcong semer. Kedis cerurik nyongcong batako. Kedis cerurik nyongcong batako. Artiné? Kedis sing ngelah gaé. Kedis sing ngelah gaé. Aluh-aluh kéto nyingé pantun. Oh, nah. Cang pelih. Pelih. Pelih, jadi. Biu kayu nasak lelima. Aduh, gitu. Apapat ama lawak. Begitu. Artiné? Biu berek. Bila lo kéto nyi pantun, no. Cang bisa nyi pantun cara nyi, eh. Matahari terbit di timur, tenggelam di barat. Artiné? Cang lo kéto. Cang bisa nyi pantun. I sapi mamané padang, i kambing maman dondong. Artiné? Nak meloto amané to. Kepantek kan anjingnya. Awang-awang nyi sanggra malu dadané, nah, Om Swastiastu. Ampun. Niki Om Swastiastu. Nyorang santi-santi. Bawa ada bisa Om Swastiastu. Telon-teloné Om Swastiastu. Daun-dauné Om Swastiastu. Ayah kelemah ke kéné? Yang terima, doi macam-macam. Di hari ini, di malam ini, di PKB kedatangan artis India. Sira? Yang sering melakoni di ANTV. Sira? Sugra Nenek Tapasya. Swastiastu. Swastiastu. Sami artis bénten riki. Swastiastu Nenek Tapasya. Nggih. San, na, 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 na. San, na, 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 na. Jare, jare, jare. Nenek Tapasya. Jaja, jaja lagi. Ada masih besik. Nggih. To Nenek Tapasya. Begitu? Ada mémén film kartun MCTV jam 6 pidan. Nggih. Nih, mémén Sopo. Ini orang ini mémén Sopo. Sopo aja aja. Ini macam-macam, nah, ini orang ini mau ada baju coklat nih. Nggih, nah, napi ajeng ibu aduh nyak kedan agam ni sentral. Wah! Ampura, ampura. Pulau Peking kan agak-agak ini. Ampura. Rabi napi tunang né? Oh, rabi ya. Kéné san mbok nah. Mbok jegég saja mbok. Oh. Beli bagus masih sing kéto mbok. Dong rabi ya. Belum bungut nyet. Mé mbok jegég rabi bagus. Ah, santai ké mbok jak medot sing kéto. Secara to apa krana cang orang kéto? Nagih dong cang rabin né. Nggih. Secara mara pesu cang dini beliu cang orang bencong. Berpikir ida dané masyarakat dini di Denpasar. Tapi yén cang koné kanti juang mai ke Denpasar kéweh koné jero mangku benang ngelinggihang cang di mati ya. Aduh, mewah. Mandi rong telu najak telu kan melinggih koné. Siki. Ané si tengah ragan to. Nggih. Tengah wan bapan to. Nggih. Teng ebot ibun to. Sing ada koné pelinggih bencong to. Kali anu pada siki. Ijo. Lon né. Ijo. Oh, yo to. Oh, yo to. Boren kan jero mangku. Jero mangku sinampura. Yén tiang kanti idih mai ke jagat Denpasar, benang yén sing tiang trima di lod rong telu, di lod rong telu, gaénang pelinggih bébék sik. Nah, ngopi tu gebiongan makan ngopi, emper dan itu jén tulisan pelinggih Sang Hyang Bencong to. Di nedon nang bagian jero mangku mantra. Yén nedon bapan to. Nggih. Yang ibu. Yén ibu to tangis. Kéto. Yén bencong to lé. Uling mantrané bangsan jero mangku. Nggih. Jero mangku niki catet nih. Baknya jero mangku mantrané. Durung jadi besok. Sugra nawang titiang pamit amutra Ratu, Sang Hyang Bencong to. Durung Ratu medal mangké Ratu penyakit amu Ratu nunas bebaos. Kriot gedong bencong to. Nggih. Ada ciriné mau ngraos bencong to. Nggih. Idi, siapa sih manggil-manggil Eka? 50, 50. Nah, nyi kan begitu ngomong. Maksudnya? Kan sing nyak gini Kak Ben bencong to. Adi kéto? Tetep yang jadi bapan to. Adi kéto? Awak muaning to. Wah! Rai. Ben, rai, yang bungut panak Suratni ya. Loh, benar. Ini orang iki apa panakné Suratni yang dados liku banyol itu ada terkenal pergi lawat. Ada mimi ini mau balik, eh? Wah! Oh, no, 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 mimi ini, oh. Oh, no, no. Ini, ini, eh. Kemari Bu Suratni, nih. Kemari. Eh, eh, lain. Kau mémén cang ubat abet ke Suratni, Suratni dasar nyi mula panak Mén Danu nyi mula. Ampura bu niki ampun panak Mén Danu, eh. Nanangné koper dah. Eh, panak Mén Danu nanangné koper. Eh, panak Suratni nanangné Nyi Sulendra. Ya, panak koper Mén Danu. Cang dah nyi. Ah, au. Ah, mama anu, ah. Eh, mama anu, ah. Mama, eh. Baik, baik, ah, beli setel. Mama, anu, ini macam-macam, nah. Cuing pek. Eh, cuing pek. Fuck you. Ini macam-macam, nih. Dadi ngawang-ngawang kéné nah. Diastun orang cang potong cang cara bagi oploké di maimbuh cara barong landung. Ampun kéto? Sing kéngkén. Nggih. Sing kéngkén. Sing kéngkén nika? Mula saja. Ngawang-ngawang. Baik. Ah. Nyi nawang sing kéto malu maneh. Rabin cang liagung sing taén usud cang. Jadi gantengé meni raga man meliang. Dah usud dah man. Nggih. Awak sing misi makanan Palembang. Apa? Empek-empek. Mumpung cang jani di PKB ngigel sing kéto. Ah. Cang kal ngalih jodoh. Oh, kéto. Oh. Coba tuknya beli. Saya tukang tuk, eh. Saya tukang tuk, eh. Hah? Oh, ini? Né bok né gondrong, eh. Bagus-bagus penabuh Gianyar, tapi selom-selom. Oh, bagus. Coba tuknya sekali. Keceknya mana? Aduh, sugra nawang tiang tukang kecek. Belain, nampak nyi ngaturang bakti. Nggih. Dini di PKB nak tenget. Aduh. Nut masa nak ngadang calonarang prémbon. Nggih. Nyidang nekang dué. Dué sira? Dué patung bayi di Sasahan ini. Nah, silih suling sih. Nyi kamu nyanyi lé suling. Baut bakangspan. Cang, cang, né idup niki, Mbok. Yén mémé né nu. Wah! Ané kén takon, cang bingung, cang badé. Dah kemu naé matakon idup né. Dah, mémé cang, mémé cang, mémé cang nu idup, mémé cang nu idup. Sing kawangi mémé cang apa bobo tanah. Durhaka, sing dadi bener panak dari kéto, mémé. Dah, ini macam-macam. Yén sing ada mémé cang, ada ni cang. Ah, ada bobo tanah, Mbok, ya? Ada. Eh, sing, sing bobo tanah. Bobo apa? Lén buahné. Apa? Bubuh pidato, kan? Dia lu hidup ikan. Nah, penting, nah. Hidup ikan. Iya. Hari ini, Gék Teflon bakalan menyumbangkan sebuah lagu yang diviralkan oleh Dék Ulik, yang menyanyi juga Dék Ulek. Dék Ulik nak langsing, potongan cang, akhirnya potongan Dék Ulek. Lagu yang pernah populer dulu dan sekarang masih ngehits, yaitu yang berjudul Bangkong Mama Balé Baikan. Pas gedé. Mana apa? Cenik gedé. Apa? Bangkong Mama Wantilan. Pas gedé. Oh, cenik, ah. Cenik. Apa? Bangkong Mama Uma. Bén gedé cenik, ah. Apa? Bangkong Mama Pos Kamling. Bas betul ni. Bas gedé cenik bén sih. Bangkong Mama Balé Timang. Eh, adi bangkong ka drama nang gending, nah. Bangkong ka drama, wak bangkong jubang ya dua. Nyén orang ni? Nyén orang ni bangkong jubang? Dan tiang. Ih, raga aja dua orang ni bangkong jubang. Dan tiang ke jubang. Ada. Atuh, Dan. Apa, Cak? Bedik jubang. Lagi macam-macam. Bak mumpung ni orang bangkong jubang. Sing kéto. Jani, Ban. Kesempatan cang ini di PKB. Nggih. Ini nak sing ada nak sanglir cara cang. Nggih. Ya muani-muani, ya loh-loh sing ada nak bencong cara cang. Ada sekedar? Jani, Ban. Pang sing cang terus di sosial media orang bencong. Ampun, sekedar. Panas basan cang jani. Tak budi tang nyelang nak memanas basan cang jani. Nah. Kalau nang cang jani né muani-muani, seken muani, ané segar-segar, ané sakti-sakti. Ah. Undang cang mai di Kalang Ayodya. Angin. Cang kel ngai sayembara. Napi? Hadiahnya 250 juta cash malam hari ini. Ah. Isin sayembara, eh. Napi? Nyén jadong ngidang melingan cang. Oh. Wénten. Nyén. Wénten, wénten. Nyén ngidang melingan cang. Cicing tiang sedang buang. Cicing cang sedang buang macam-macam. Nah, biasa ya. Coba tuh, Mas. Cécéknya beli. Makanya beli. Dah ya, Bang, cang samping lem ke ban ini. Bohongnya saya. Gék Teflon. Ngalih jodoh. Sangkaning rasa sayang. Kodang! Ini sepang, ya. Tolih, tolih limang Gék Teflon. Asal gotun, duk nah. Sangkaning rasa sayang. Tiang kapining beli, ajak pada gén beli, ajak kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa rasané buka batu ngabadula. Kelingkang kelingkung. Tiang jalan mula, nelponin beli. Ulian rasa sayang, tiang kapining beli. Ajak joget beli, ajak kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa rasané buka batu ngabadula. Kelingkang kelingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Stop, ayo penabuh. Penabuh sama apa? Beli, adi jani. Di absen ter. Nah, betawang kan di absen ter ini orang di Indomaret. Nah, apa ajang Bapak Roro bengké? Sing bebayu orang di absen ter. Beli ngudang nih. Tiang nonton. Sugra jero sira madué kepatut né niki. Ada selingkuh. Nggih. Ah, penyanyi lain. Mana jam berapa? Ada selingkuh. Nggih. Kalau penyanyi nyonyon kan terus boleh. Ada nyén nakal. Nggih. Ada mapak sanan. Suksma Bapak. Aduh, Bapak ganteng sekali. Rai, yén Bapak né ganteng né, apalagi misi kumis tipis kan. Aduh, Rai. Baru gampang cang kumis, Rai. Engkén? Anyang-anyang, cang. Lu dia sing bani. Kéto tiang pepes nelponin beli, abang kong nama gula, kelingan bingung dalam gula, abang kong nama gula, kelingan bingung dalam gula. Kéto tiang nelponin beli. Sesai. Sama Pak E. Bapak saking napi? Hah? Hah? Banjar Sino. Oh, dija to. Éh, Dé Rai, mumpung jani di pesta kesenian Bali. Nggih. Ini cang ngerayu Bapak. Nggih. Jani hari ini berlaku untuk anak-anak. Napi? Cang kal ngalih semeton. Anak-anak sira kayun ngibing rahinané mangkin. Dapat hadiah. Kuda? Uang sebesar 250.000 rupiah. Oké, dah. Ya. Saking napi ki? Hah? Saking? Cang. Oh. Gék Ceplon bakal menyumbangkan uang sebesar 250.000 rupiah. Jadi dibagi lima nggih. 50, 50, 50, 50, 50. Dadiné lima orang anak pengibing. Oké, dah. Cowok-cowok, ya. Dados. Cewek, cowok, dados. Cowok-cowok. Oké, dah, cowok, ya. Kan? Ayo, saya. Tiga joget. Bak, jadi joget. Wah, pat nenem muani lo, kon bebas buang di lo. Rai. Wah, pat nem. Ané gedé-gedé ditu. Nah, besok ya sing rata manpis bangan nyonyo. Wéh, nik soalnya tuh. Bedingahnya tuh nih. Ya. Aku ikut biar dapat uang. Ini lu takon. Ini siapa namanya? Siapa? Ini apa kata-kata? Siapa namanya, sayang? Ketut? Ketut siapa? Oh, Ketut Galing. Ini siapa namanya? Made siapa? Made Dwi. Yang ini siapa namanya? Ya? Oh, Angga. Cara radio usah punya nih. Ini anak nama kuping nih, ini ada. Raka. Raka. Ini yang pakai kacamata? Dede. Dede. Ini siapa namanya? Ketut Deva. Nyet? Ketut Deva. Jangan oke kali. Yang ini siapa namanya? Putu Deva kasih Laksamana. Eh, siapa manpis? Nyet ngelah gerang mederik ini nih. Adéng-adéng ngomongnya nada sayang. Putu Gedé Alvaro Agastya Laksamana. Tadi mau metakon. Kalau di rumah harus rajin membantu ibu. Bapak lagi kerja harus dibantu. Kalau bapak sama ibu kerja malam-malam harus dibantu. Diganggu. Eh, ampura, cang ada sing ngajin ya, nah. Saya nepuk bapak diganggu malam-malam. Iya, terima kasih ya, sebentar. Mai, mai, mererot, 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 mererot. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Aduh, tekor bacanya ini honor cang potong. Honor cang potong. 50, 50. Nah, 100, 100, 200, 300, 350. Nah, masa mau bayar 2 juta? Nah, nah. Mumpung demen alit-alit sing gitu. Betul. Sing kéngkén. Bang, ya, bang. Atas tadi sing kéngkén. Semangatnya ben orang melestarikan seni budaya. Alit-alit semangkin gitu. Ini jangan menjanji tak ikat. Tak ikat. Karena nama ada 350. 350. Jadi matur anu lagi jangan dadane. Tawang niki nak wau rencana. Maksudnya? Wau rencana alias sing man pipis. Nonyi, né nonyi dengat-dengat matane nonyi. Nah, nah. Ya nak sing milu nah. Sing man pipis. Mungkin main kali gaé potong deh, ben-ben mani apa amah kowe. Kéné carané. Jadi kamu manusia mama eh, banyak mak idih pis kalau mau belanja. Bagaimana?